Mae'n siŵr gyda i, fysa'r shed ffwr a fflu ar gau, o'n i bai am y dyn math o'n ochr yn mynd, Mr Paul Williams, y prif steward. Da chi'n ddim pwysig fo? O, na, dim yn bwysig o gwbl. Just mae rhaid chi gael tîm da o bobl i weithio gyda chi i cael wneud llwyddiant o'r peth, ynddo fe? A da chi wedi bod yn stewardio ers faint o flynyddoedd? Rownd, beth i fod anna gan mlynedd, no? Hanner cam mlynedd. Beth i fod? Da chi wedi gweld eich siar o Ieir ac Eiliogod, te? O, geir. Gweld ar cymeriadau sydd wedi bod dros y blynyddoedd. A di dechrau ffwr yn magu nhw'ch hunain ac ystadlu, mae'n siŵr? Dechrau off yn blentyn a cael rhyw gilog a ddoi ar a dechrau mynd i cadw rai pyr wedyn, ynddo fe? Ie. A dechrau off, wrth gadw'r brydiau hyn de, yr Australop, adar o Australia yw'r rhain, ynddo fe? Mae'r rhain yn adar bach ffein dros ben yn dawel ac yn nhw'n neud beth i chi moyn, dim beth maen nhw moyn neud i chi. Dydw i wyau neis? O, di, arbennig. Dyna wir. Ac o'n i'n mlaen nhw chydig, achos mae yna lot fawr o frydiau. Dwi'n cael trafferth cael ymhen rhwng sawl enw ar y frydiau yma. Mae yna frydiau wedi dy mewn nawr, chi'n bod beth o ddim i gael o blaen, ynddo fe, yn ystod y blynyddoedd wrth yma. Dim bod fi rhyw fan mawr ono nhw, achos i fi licor yr hen frydiau traddodiadol ar Rhode Island ar Minorca ag ati, ynddo fe. Ond yw'r niferoedd y bethau fel y cyfryw yn tyfu yn y Wel, i wedi gwirtho chi, mae'r entries lan lenni 100 entry. 100 yn fwy o entries? 100 yn fwy o rhwng Ieir a Rwyau ag ati. Gyda ni gael shed fwy, Berig? Bydd, ni'n credu bydd e. Shed yn tyfu ac yn tyfu. Ac o'n i'n sylwi, does na ddim moch gwta bethau yma ar y funud, dim ond y Ieir sydd ddechrau wythnos yma, ie? Y fori nawr bydd yr gwyningod a'r pets a pethau'n dod mewn. Felly mae'r plu yn mynd i ffwr, a mae'r ffwr yn dod fflio fewn. So ar ôl 4 o'r gloch heddi nawr bydd yna yr adar yn cael ei ddomas o'r pens yna fe, a bydd popeth yn cael ei dynnu lawr a wedyn bydd yna bobl eraill yn cydio yn yr ains a bydd yna... Rhwng dynoi pethau wedyn, ie. Ac o'n i'n gweld mae yna wyach yn y pen fellan hefyd. Cwestiwn i chi, beth sy'n cyrraedd gyntaf, yr wyau neu'r Ieir? Ie, yna gwestiwn da. Wel, mae rhaid i'r iar i gyrraedd gyntaf, no se? Cyn gewn i wy. Ond na, mae yna le bach newydd i'r wyau lenni. Kites rownd y wyau, lle bod neb yn twtio nhw, a maen nhw'n cael eu cadw nhw an. Neb yn cael awydd i fynd am brecwast i fyna? Nagos. Paul, da chi'n ddim prysur iawn, adol chi fynd maen a'ch gwaith. Diolch am y sgwrs. Diolch i chi. Thank you.